Imigani migufi isekeje itangaje hamwe n'ibisobanuro byayo. Iki ni igice cya mbere. Umunwa wagusomeye umugabo urakongorera ntiwumve. Igisobanuro: uwaguhemukiye ntacyo yakubwira ngo wumve niyo cyaba cyiza. Wanga kwenda umuja bugacya atwite. Ni ukuvuga ko uhunga icyawe kikagukurikirana. Wigana inzoka kugenda ugakoboka inda. Usobanura ko wiga gukora ibidashoboka bikakwangiza. Umuruho uzana n'isya. Uyu wo usobanura ko iyo wakuze utangira guhura n'ibikugora byinshi. Umukobwa w'ubwira asambana asabwa. Wihuta cyane mu bintu ukaba wakora ibidakorwa. Imiraguzi y'ibishyushye ntimenya ibiryoshye. Ni ukuvuga ko iyo utwaye ibintu hubuhubu utamenya ibyagenze neza. Imitunu y'igikeri ntiyirukanye abavomyi. Uyu wo usobanura ko kuba maso cyane bitabuza abagutwara ibyawe kubitwara. Gusekera utagushaka bitera imbeho mu menyo. Ni umugani usobanura kimwe n'undi ugira uti: guherekeza utagushaka ni ugutera inzira agahinda. Kwererana kw'amenyo ntikubuza akanwa kunuka. Ni ukuvuga ko ubwiza bw'umuntu ku mubiri butagakwiye kukwibagiza ko ashobora kuba afite izindi ntenge. Indambirwa y'iminsi yenda umurwayi. Ni ukuvuga ko kutihangana bikurura ingorane.